Still alive. Live video. Still alive. Live video. Still alive. Live video. Still alive. Indeed, my people, what God cannot do does not exist. Hey, my correct, correct people, this particular one so wey just dey happen, this one sweet us no be small indeed. Hey, miracle, e no dey tire Jesus. Like, guys, just few hours ago, wey rumor dey scatter the internet, wey happen say even all these big, big blogs like Punch, Linda Ikeji and co dey carry the matter, wey dey confirm am for us say our popular Nollywood actor wey me and you know, wey we dey look for this screen so, wey dem dey call Junior Pope. Hey, my people, wey dey let us know say Junior Pope enemy, because right now na him enemy na him kpai, because, hey, what God cannot do does not what? Does not exist. My people, this one sweet us no be small indeed. Hey, man no be God. Anyway, guys, you're welcome back again to our channel. Abeg, if you dey watch us for the very first time, you dey highly welcome. Like and subscribe to our YouTube channel, share our video. If you dey watch us for Facebook, abeg like and follow the Facebook handle. Guys, share this video because this one so na good news. If na for TikTok you for dey watch us, abeg follow the button. Guys, share this video because nothing wey our eyes never see today at all. Like, when I first hear this news, the sad news of Junior Pope, before, I no go lie for una, cold catch me. I'm like, God, wetin dey happen? Just few hours ago, that was less than 24 hours, wey Junior Pope so make video, dey let us know the kind challenges wey dem dey go just because of say dem wan try put smiles on our faces. Hey guys, just few hours ago, before dem dey talk Jack Robinson, now we come hear this news say as Junior Pope dey come back, hey, na from there him enemy kpai. Hey, my people, as the news dey fly dey go, some Nollywood committee dey hold ground, dey say no, no be Junior Pope, make dem check am, make dem balance am, make people stop, including people like Destiny Etiko. Guys, lo and behold, dem let us know say when dem first carry Junior Pope body reach where dem keep for cold fridge, dem say dem no go carry, say because wetin, hey, him time never reach. Is God not wonderful? Based on say I first make this video before, now I say no, I need to do follow up because this one na good news indeed. When your time never reach, you can take it anywhere. Hey, hey. Nothing wey dem go do wey be say, hey, dem go succeed, dem no go lie lie succeed. So guys, make una help us celebrate Junior Pope. Dem promise us say dem go still release videos, hey, to show the whole world for doubting Thomas, because some people dey still dey doubt, dey say na lie, na lie, na lie. Hey, Nollywood don just sweep am enter under carpet, but guys, trust me, people like Destiny Etiko no fit lie na, abi? How una see am? Anyhow, guys, we just thank God for Junior Pope life. If not, how him wife and him children for take cope? Hey, the thing for affect them o, but we thank God say, hey, God don do him wonders. Make I end am for you, make I drop some ogbonge video, and I go see una again. Make una like and share this video, subscribe to our handle. Una bye for now. Still alive. Live video. Still alive. Live video. Still alive. Live video. Still alive. Still alive. Still alive. Don see say that the freeze nyash don open o. Very Dark Man na purge e be. I'm telling you, if you wan take purge medicine, just go meet Very Dark Man. E go sabi give you that purge medicine. Onye oga nyugude nshin like this, e cargo. E just dey open their nyash one after the other. As me and you just dey see this video so, una go hear am for Very Dark Man mouth. He say Daddy Freeze don enter BS. Una know wetin e mean, na capital letter B K S. So make una listen to Very Dark Man, how e take happen, how Daddy Freeze take go tangolo himself. Okunara and the gangs dem. This yeye breed wey dey impose themselves like celebrity, take dey do people BS. There is God for all of una. Akumu ogbe Chukwu na anukwe ya. God dey answer and he dey hear poor man prayer and their cry dey, their tears dey rush dey come meet am o. Na-ejikwanụ nwayọ. My people, una see o. As you don see, I be mumu. Hey, I too mumu. But wait, because una see. Now, you know wetin I post online about Okunora, wey dem collect 195,000 pounds from Nigerians for UK because of COS, certificate of stay, sponsorship and all that. You understand? When they did that scam on those people, those people dey look for help. People wey go help them talk about am so that they'll fit get their money back, right? Because, like I said in the story, the owner of the group removed everybody from the group and deleted the group. So those people don't have anywhere to start from. But because the guy is popular on Facebook, so the women now started looking for help everywhere. They now went to go and meet Daddy Freeze. Talk to Daddy Freeze. Daddy Freeze, they scam us 300 million naira. Please use your platform to help us talk about it. Daddy Freeze charge them 150K before he go help them talk about am. The women say, "Okay, no wahala." They pay. See the receipts. You understand? Ifedayo Shandia, that na Daddy Freeze name. You understand? As they pay, they hear, oh, they hear where this dey go. They come pay Daddy Freeze. As they pay Daddy Freeze, now Daddy Freeze climb live. When Daddy Freeze come start live now, they come see say wetin Daddy Freeze dey talk no align with their agreement. They come say, "Daddy Freeze, your headline is zero." Daddy Freeze come say, "Zero ke?" Now they say, "Your headline is zero. What is happening? What is the problem? Why are you not giving us a proper tension? You know the pain we are in." Daddy Freeze say, "I am not doing a separate show for you. That one you want, that one you are talking about now is 1.5 million naira. If you want that kind of tension." Now he say, "I am just giving you an opportunity to share your story." Now the woman say, "The pain we are going through, we are talking about 300 million here. Help me, please." Daddy Freeze come say, as she say, "Help me, please." Now Daddy Freeze knack her in rate card again. Make reminder of in rates. See the rate card. See, see. Now he come say, "Kindly check my rates. Let's go live for 15 minutes." Now for 15 minutes. Now the woman come say, "You could have told me this before collecting 150K. Daddy Freeze, I'm in pains. Help me." Now the woman say, now Daddy Freeze say, "Come on live. I can't do more than this. You are losing audience here arguing." Now the lady say, "Daddy Freeze, your topic no follow." That is, you should change the topic to something that people know that they scam person. Daddy Freeze say, "Okay, pay me the balance and I will bring you up live." Hey. Now he say, "I can't do more than that. Bless you." Now the woman say, "You could have told me this before." You understand? Now Daddy Freeze come say, "I told you I charge 250K to talk on the phone." Can you imagine? Now the woman say, "Upon what I have told you, upon what I have gone through." But Daddy Freeze still no send o. Now we are come to say, "I be mumu o. I be big mumu." Hey. So Daddy Freeze dey collect money. You understand? And I never hear where he retrieve money for people. Me, wey be say I go see am to the end. For this social media now, I don collect one single mother 5 million wey she pay travel agents for over how many months they no gree give her the money. I don collect am. I don help person collect money wey take buy car for over how many months. Nwa tire motor. You understand? They give am. I don help another person collect 7 million, 3 million, 2 million. This, even the one wey I never post, e still dey there. And they still dey curse me every day. I never collect 1 naira from anybody. Do you understand? I've never collect.